Koklong ni mungka kok khalai mani kok. Kok khalai no nungbai ani halok agitei tabu. Kecharo ari fias sabaijak. Nungbai halok boi no nini sinimung ani sinimung le. Kok no khalai no nungbai ani halok manjujak. Tongmani bebak rebai khano no jora jora o tamni poklang ano. Kok khalai no nungbai ani samai tangjak tongmani. Bebak no yakarei nungbai gedal mani. Ang siya laibumani kok sai no chengmani. Kok khalai puro mung simari sika o hani nokphang. Butang kolok kok samai sijak laibumai bichabo. Nini jora kerei phiyogoi nainani tini nung tabuk khanaya kothoma bini. Pailaya phunogoi ereng samai simi tangoi nini lao nung dojak. Kok khalai mani. Nung saimano o kothoma saboni. Hambai.